Umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muherereye mu bihugu vy'amakungu ya kure, cane cane mwe mudukurikirana muherereye ku mugabane w'abanyamerika, irya nino ku mugabane w'abanyaburaya, mu bihugu bitandukanye vyaho, abari irya nino ku mugabane wa Aziya, mwe mwese mudukurikira muherereye mu bihugu vy'ibibanyi, mu buseruko muri Tanzania, mu burengero muri Congo, mu buraruko mu Rwanda, mu bumanuko, mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru azindukiye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, reka tuyabandanyirize mu mugambwe CNL. Umugambwe CNL, abaraye binjiye kuri permanence nationale kuri Mutanga Nord, aho rero uyu Nestor Girukwishaka n'izindi ndongozi bagenwe n'ikoraniro kaminuza ry'Ingozi ryo kuwa 10 Ntwarante umwaka w'2024, yaraye ashitse muri iyo ngoro yinjijwemwo n'ubutegetsi, ubutegetsi bwa CNDD FDD mu Buramatari Ntungani, Buramatari w'intara ya Bujumbura, w'igisagara ca Bujumbura, niwe yaciye atanga uruhusha n'abasoda, abapolisi, abo mw'iperereza n'imbonerakure baciye baherekeza uyu Nestor Girukwishaka hamwe n'izo zindi ndongozi zagenwe kuba mu mabanga y'umugambwe wa CNL, bikorewe i Ngozi mw'ikoraniro bise kaminuza. Ariko abatavuga kumwe nabo bakavuga ko ivyo ari ibifyoti vyaciye bija kugira ikoraniro, ivyo bifyoti bikaba vyaratumwe n'umugambwe wa CNDD FDD, umugambwe uri ku butegetsi. Izo ndongozi rero zaciye zijanwa n'ikipe y'abapolisi n'iy'abasirikari, baca babajana kwinjira permanence nationale y'umugambwe CNL. Icabateye agashavu, baciye batangura kwidoga inyuma yaho binjiye muri ivyo biro bagasanga ibikoresho vyose, ordinateur, intebe z'amadiva, ububati, ibindi bikoresho vyose vy'umugambwe vyari ngaho, vyose barabisohoye barabitwara. Bariko rero baridoga bavuga ko bikeka ko ari Agatogwasa yabikuyemwo akabijana akabitwara, ngo kuko nta hantu basanze harabomowe ngo urugi barwice canke baruce, canke idirisha barice canke baribomore, ngo biraboneka ko rero ata bujura bwakozwemwo, ahubwo ari umutama Agatogwasa yaciye atwara ivyo bikoresho vye bahora bakoresha mu mugambwe CNL kuri permanence nationale. Arongera arashikiriza ko yandikiye urwete umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu amusaba kwemeza ivyavuye mw'ikoraniro kaminuza. Kuri uyu wa mbere, nibwo wa mbere uheze, nibwo Martine Ninteretse yemeza ko ivyavuye mw'iryo koraniro kaminuza ry'Ingozi ryo kuwa 10 Ntwarante vyemewe n'amategeko, arabarungikira ikete. Ico kete nico bariko barisunga. Bakiheza kwakira iryo kete, ngo baraciye bandikira irindi kete uwahoze ari umukuru w'uwo mugambwe CNL Agatogwasa, ngo ategure ukungene bagomba kubisikana, agatanga remise reprise, ariko. Ngo Agathon Rwasa agiheza gushikira no kwakira iryo kete, ngo yaraciye ahora yaranumye, ntiyabavugisha, ntihagira n'ico abishura. Mu gutegereza babonye ko Agathon Rwasa rero ata kintu ariko arashima kubivugako canke kubikorako, ngo nibwo bandikiye buramatari w'igisagara ca Bujumbura, yaciye rero abemerera ko bagomba kuja kwinjira muri permanence ku mugaragaro, ariko ngo bivanye n'aho ibintu vyari bigeze vyayangaye, ntibagomba kuhinjira bonyene ata mutekano bafise. Umukuru w'igisagara ca Bujumbura yaciye agena abajejwe umutekano bagomba guherekeza izo ndongozi za CNL zikinjizwa ngaho muri permanence nationale. Baravuga ko rero harimwo abapolisi, abasirikare, iperereza, imbonerakure, abo bose ngo bari bakoranye baherekeje iyo ekipe kuja kwinjira ngaho muri iyo ngoro nationale y'umugambwe wa CNL, aho rero basanze ata gikoresho na kimwe kikibarizwa ngaho muri iyo ngoro. Ibikoresho vy'umugambwe, ibitabo, imeza, ububati, intebe z'amadiva zahoramwo, ama ordinateur, imashini nyine, ngo zose ibikoresho vyaratwawe. Akaba rero ari avuga ko ata bujura bwabaye ngaho muri iyo ngoro, ahubwo yoba ari Rwasa, Agathon Rwasa wabitwaye, kandi ngo akaba yaranse no ko bakora remise et reprise. Rwasa yaciye abitera utwatsi. Rwasa ngo aracabona ko ari we ndongozi y'umugambwe CNL, nk'uko hari aba CNL benshi bemera ko Agathon Rwasa ari we muyobozi. Kuri ubu ngubu rero iyo ngoro icungerewe n'igipolisi, twarabibabwiye ukungene iyi mu minsi iheze yiriwe yugaranwe n'igipolisi n'abajejwe iperereza batandukanye, imbonerakure bariko barakikuza hafi n'iyo ngoro, bagenda baneka umu CNL wese ashobora kuza kuri iyo ngoro. Kuri ubu ngubu naho iracyacikujwe n'igipolisi, mbere n'iperereza, bose baracari ngaho bagenda batata baneka kugira ngo hamenyekane hatazogira aba CNL bashigikiye umushingamateka Rwasa, kuko birashoboka ko boja kubakura ngaho kuri iyo permanence. Bavuga ko rero Nestor Girukwishaka niba yumva yakuze agomba kubaka ize permanence, akareka permanence za Rwasa, ngo kuko uyu Nestor Girukwishaka ntago yemewe n'amategeko, ngo ni ivyafindafinzwe, ivyarementanijwe n'ubutegetsi. Ubutegetsi bwa CNDD FDD biciye mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano, butwawe na Maritino Ninteretse. Ivyo rero yaciye yemeza ngo nawe arabizi ko harimwo amakosha, hoba bivuye mu mugambwe wa CNL, ukungene amategeko y'uwo mugambwe aremye, akoze canke ateye, ntabwo abahamagaje ikoraniro kaminuza bari babirekuriwe na gatoyi, ntibari bavyemerewe. Ivyo rero vyose biraboneka ko ivyakozwe ari irementanya ry'ubutegetsi baciye muri abo banywanyi, muri bamwe mu banywanyi b'umugambwe CNL, kandi ngo bikavugwa ko baciye barihwa amahera menshi cane kugira bace bemera kugumuka no gusambura uyu mugambwe wa CNL. Bandi ngo baraciye bizezwa ko bazohabwa ibibanza bikomakomeye cane mu butegetsi bwa Ndayishimiye mu gihe uyu mugambwe CNL woba wasambutse. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikira, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha YouTube y'igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze.